Needs a knife. Dat war mäi Bananikapp. Hä? Do war erëm d'Situatioun, ech fueren einfach fort, well dir iech do erëm zerklappt géigeneen. Voilà, elo kënne mer all op Discord och Dislikes schécken. Wollt dat emol probéieren. Déi eng war e bëssen ze lénks gaang, do ass d'Häerz e bëssen méi geschweesst. Ech dréck d'ganz Zäit no Wierder, ech mengs net wou d'Wierder reist, et is vorne. Tjo, fänk mol un de Stick nach vir ze zéien. Kee Kommentar. Savage Mums. Stëmmt, nee, hat ech ugemellt, hat ech awer elo ofgemellt gewiescht. Fir dat, ech hat en Dënschde gesot, ne, wou s du mech ugeschriwwen hues. Dohier war et nach fir spontan ok. zu zweet do, déi ech Ofkierzung ofgefall. Well ech komme sou, ok, ech wäert net méi éischt ginn, well ech gesinn dee viru mer mat Superstär an 3 Mushrooms, ech hunn Superstär, 3 Mushrooms, sou komm ech net laanscht. Op eemol sou plopp, sinn ech op der anerer Säit, plopp. Wéi? Mee bon, op jiddefalls, Akis, wann ech mäi Rekord awer briechen am Déngens, dann maan ech awer de Video sou séier wéi et geet eropzelueden. Op der Switch oder wou schwätz de? Nee, nee, ech schwätzen vum. Deen einfach disliked. What the. Direkt Dislike ginn, dat. Computer lo. Jo, ech hunn och, also ech hunn alles wat ech brauch. Dat heescht wann ech dann och opgelueden kréien, nee, hä? Ist bal iwwer déi Déiszéiwe geflunn. Blue Shell incoming. Du häss wierklech nach en Double Death heiten kënnen. Jo, an de Mushroom ass net duergaang fir d'Ofkierzung. Jo, wéi war dat? Naja, ech hu probéiert. Ech hat probéiert eppes ze maachen, an zwar Item Smuggling. Problem ass, wann s de sou séier bass wéint dem Superstär, dass de net mol dréine kanns einfach sou, da kanns de dat net maachen. Ech hu gesinn wéi dat funktionéiert, awer ech kréien et fir d'Frecken net hin. Méck hei, déi geet mir déck op de Sak, déi schäiss Méck hei. Nëmmen eemol Vokabel. How about no? Ech hunn e gezunn. Ech hunn e gezunn. Ech wëll en eemol zéien. Oh, gëtt mer net gegënnt. Yep. Dat Déier dee sech op d'Wiese geet. Genuch. Ass wierklech ëmmer entweder e gréng Shell oder Mushroom oder souguer eng Bomm hannert der. E Bomm ass einfach nëmmen den Dreck, menger Meenung no, vun Def. Heiansdo hänks de se raus, da da blockt se of ganz normal, an heiansdo hëls de se raus an d'Wetscha kënnt dann an flitt an d'Lut. Ass komplett bescheuert, menger Meenung no. Am Anfang muss de halt hannert dech schmäissen, well wann eng Red Shell kënnt, déi explodéiert. Normalerweis, also normalerweis net. Heiansdo geet et och esou. Jo, mee dat ass wéi séier s du bass de Moment. Wann s du eng Kéier hëls oder sou, du verléiers Tempo, wann s net oppass. Sio Mare Kaf 64, gesäis de genau wéi den Tempo op Sio verléiers, wann s du eng Kéier hues. Heiansdo kann halt dat bëssen den Ënnerscheed maachen, ob d'Bomm getriggert gëtt oder net fir dech mat. Erofgefall. Ja, ech Angscht kritt. Nee, de Bump war ze vill. Ja. Elo hues de et och schon opginn, elo wéilts de och just nach wenden. Jo, elo hunn ech och kee Bock méi. Elo eng, ech wollt dréien. Hues de gezunn? Ech hunn e gezunn. Flashback. Yes, do kommen och laanscht fueren. Wosst de dat net? Nee, dat wosst ech schonn, awer ech hunn net erwaart, dass de nach trotz Mushroom a Superstär nach do laanscht kënns. Ech hat 3 an du has just ee Schroom. Ee Schroom an Superstär. Se hunn elo fir de World Cup gefrot, ob ee kann 200 Kubik World Cup net maachen. Also ech fuere gär zu, ech weess et guer net, mee ech fueren am Leit Am normale jo, mee wann s de si, also du muss eng Kéier d'Time Trials am 200 Kubik ukucken, wat déi do fliegen. war Schock jetzt flott. Wierklech? Yes. Nee! Zweet lescht Kéier iwwer erréicht den Feelen dat ass lescht. War Rekord. Blue Shell vum Sam. Combo Ricky Serge sti vir, dann ech da mat enger random Bomm do op vir geschmoss. Ech mengen muer kritt ech eng privat Noriicht, sorry mee ech fuer nemmi fir d'LSAP. Mee dat heiten ass jo en FFA an net en Team. Du kanns eng Combo halt normal. Nee, dat ass normal, korrigéiert. Zwou Ronnen éischten, an der leschter Ronn, bei den leschte Kéieren. Fir du huet nach dräimol, dass geschwënn et bis Stream aus, merken ech. Nee, dat wor bei mär, dat wor bei mär. Schock, Blue Shell, Red Shell, nach eng Red Shell, Green Shell, Banann virun der Nues ofgeluecht ginn. Kugelwilli, Superstär, Piranhaplanz an du wor ech lech bei 12 Mol. Aha. Genau. Wie heescht das wahrscheinlich mit der Quiz aussieht. geet dach alleguerten, nee. Et gëtt scho rëm eng, scho rëm eng Bomm, déi mech Ech zerstéiert. kann den Titel schon ëmbenennen, D'Hell mécht de Pingu salzeg. Jo, ech war einfach esou wäit hannen an ech kréien da Golden Mushroom a Superstär, kann domadder de Pingu mat der Ofkierzung erëm eranhuelen. Ech hunn en net mol erwëscht, ech si just laanscht gefuer. Uh, en huet eng Streck entdeckt. Boah, fu mer sou ee Rotz. Nee, iwwerlee éischter déi doten am 200. Dat ass Rotz. Ah ja. Mécht d'Streck net besser an d'Streck och net méi schlecht. Dat geet guer net. Ech fannen d'Streck gutt, mee am 200 Nee, dat ass dat ass am allerbesten déi vum Malkemp. Ja, ultra schon. Denken an sech kann ech Wann nëmmen TTen, TTen, TTen an zwar mat der Combo déi der och net iech kommt. Wann der mol enker wëllt eng Streck gären eng besser Zäit kréien, ok, mee ech giff TTen am Fong just mat där Combo wou der och online fuert, well alles aneschters bréngt am Fong guer näischt. Ech hunn dech elo akustesch net ganz verstanen, et ass nach ze gaangen, ech weess net Ah ok, ech denken et war insgesamt der Discord. Du solls Time Trial net nëmme man, oder wéi? Nee nee nee, Time Trial maachen, mee mat der Combo déi s de och online spills. Jo dat man ech souwisou ëmmer. Well well se sinn der esou vill déi spillen dann Time Trial, mee se da spillen se déi ganz Zäit mat der VR, also da kucken se wat ass VR Combo an da spillen se einfach mat där déi Streck. Dat bréngt der dat bréngt der schonn eppes, mee bréngt der awer trotzdem nach Fir de relativ Kapp näischt. kloer, mee. Fir herno fir dech bréngt dat guer näischt. Ech fänken och elo un, ech spillen awer op menger Wifi Combo dann einfach ëmmer. Du mierks halt wéis du besser op de Strecke gëss, wéis du d'Streck einfach besser kann. Natierlech bréngt der dat net alles, ass kloer. Deem Spill hei souwisou net. Et bréngt awer scho vill. Trennt et der awer scho puer Punkten op alle Fall. 100 Prozent. Ja, bis dat. Dann, dann ass et dass se verléiert hunn. war egal wat. Ech setzen net aus, also dat war einfach well da wollt ech net, wou du einfach näischt do war, hunn ech e bësse geliescht, du muss do eppes kommen. Dat ass déi schlëmmste Kéier, war Konvulsioun. Dat ass nei. Ech ginn trotzdem alles op dat maachen fir DLCs ze kréien. Ja wierklech, lëtzebuerg-méisseg all Spiller ze kriegen. Dat huet mer den Aarsch gerett. Ech hat nach, ech hat nach den Dingens gehat. Ech hat, ech hat eng Banann an ech hat, ech hat. Ech hat elo mam Sam, du has, also de Serge hat eng Banann dohinner geluecht um Buedem. An de Sam huet eng matgeschoss an d'Ban, an d'Wetcher ass an déi Banann gefall zum Schluss. Ja. Sinn mol gespannt géint wat s du de Samsde wann s de CW sichs Ben, géint wat s du de fënns. Jo, ech wäert do awer och scho kloer schreiwen, datt mer Divisioun 10, 11 wäerte sichen. Et huet kee Sënn, dass de op eemol déi Wee laang sëtz. Dat huet kee Sënn. Demotivéiers einfach nëmmen 80 Prozent vun de Leit. Datt mer nach vill nei Leit hunn. Dowéint, dat huet kee Sënn. Datt mer elo net all, net méi all geäntwert hunn, awer ze kuerzfristeg gewiescht. Mee dat hei gëtt elo esou reegelméisseg gemaach, datt mer wierklech checken, si se dobäi, si se net dobäi. Eng Kéier während der Woch an eng Kéier. Dat ass fir dat ech virun zwee Deeg gesot hunn, mir maachen eppes. Pause maachen ass ze. Mir mussen elo oppassen, well mam Caillou eng weider Saison ass 6 vu 6, da musse mer. och kee Wäert, datt mer elo wierklech nach bis Dezember géife waarden, well da sinn déi nei motivéiert Spiller, dann ass de Risk jo do, datt déi awer herno net méi kéinten. Ech Cello kucken, mir si bäi 16 Leit, jo den JT geet nach raus, deen ass do ugeklickt gewiescht, awer enk am Call just gejoint. Et waren awer op der 15 Mann. Kohärenz, ne? Néng, 10 Mann ass méiglech, 6 si 6, mee do däerf keen ofsoen. Ginn awer nach esouvill Devis. Ja. Krass. Also ech géif vläit soen, wann et elo 6 si 6 obligatoresch war, fält vläit op 8 Divisiounen zréck. Dat ass vill, ja. Dat hätt ech grad net erwaart. Ech mengen op der Wii U Zäiten, do war déi zweet, drëtt Season, da haten se just nach 5, 6 Divisiounen direkt. Da haten vill Leit, vill Teams einfach kee Bock méi och. Mir haten jo och, mir haten eng Saison hate mir schonn den Läffel ofginn, mengen ech war et. Verschidden hunn eng zweet respektiv drëtt probéiert, mee du war Feierowend. Kee Problem. No der Bombzeen do. Déi Méck geet mir ëmmer op de Sak, sou gemierkt. Domm Drecksvéi. Dat do ass awer nëmmen déi dëmmste Streck. Déi ech wierklech guer net gären. Déi huet eis an der MKU Zäit deelweis gutt Resultater bruecht. Oft genuch hunn do koum eng random green random Bomm higeschmass déi eis Top 4 zu enger Top Bottom 3 gemaach huet. Ass dat net méi gaang? Dat war ze dat ze gutt mat. Wéi bass du lo duerch den SC mat der Piranha-Planz gefuer? Oder has de schon ëmmer jo. Nee, nee, ech, ech wollt dat forcéieren. Ech wollt forcéieren, andeem ech mat Jumping an, äh, Jumping an. Du has jo awer keng. Ech hat Triple, ech hat Triple Mushrooms nach souwisou dono. Dat heescht, iergendeen dee probéiert hätt no bäi laanscht ze kommen, dee wär erwëscht ginn. Ah, dat ass awer emol extrem laang alles alles ausgeschnëppelt kënne kréien. Siwwenzéngt Course geet awer schnell. De leschten. Hues du lo wierklech déi Banann da virgeschmaach dat kléngt schon awer direkt da. Ech hat déi Banann no hanne gebruecht. Hat een ofgewiert gewaart. Nee. souwisou näischt. Nee, Mario Kart TV halt. Fir ze weisen, fir ze kucken. Deen ass Hoster geet brennt, wann eraus geet. Ee vun iech do vir wierklech mat engem Schroom an d'Zil gefuer? Hm? Vu wou hunn ech ee Schroom elo nach geklaut? Nee, net Nee, vun wa eis. guer keen en Item huet, kriss de Mushroom. Dat ass sou e random Fact. Ech hu gemengt war eng Corner Corner Zäit. Ja, dat hunn se rausgeholl, well et onfair wär. Hunn se gesot. Ja stëmmt, et war ëmmer eng Coin, stëmmt. Hunn se rausgeholl. De Strom ass och besser. Komm, déi Strecken am Moment. Wat sinn ech do getraff? Oh, dat war oh, dat war geil. Dat... Wat war dat do, oh, wann ech kliff? Greens. Äh, dat ass scho méi. Ech hat eng Red Shell drun gezunn. Ja, ech hat zwee Greens. Mat enger déi Red Shell an der mat der anerer dech. Nee, ech hat Red Shell déi ganz Zäit den dru gezunn gehat, dat ass et. Ja, mee net zwou. Ech hat just eng. Ja, hien huet zwou geknuppt. Ma. Ech verstinn dat grad net, de kritt dat grad net ausgerechent. Nope. Du hues een Item, hien huet Nee, zwee Items. Sian. an zwee. Ech hat déi Wetsch déi ganz Zäit nach gehat. Neuen Titel, Beef am Zärtchen. Ah, et huet kee Wäert ze diskutéieren. Et huet keen. Et ass gutt, et huet kee. Sian, et huet kee Wäert ze diskutéieren. Soll dat matkréien. Mario Kart. Ja. Au, endlech eng gutt Streck. Ganz kurz, echt einfach als Mushrooms Equip Mushrooms krut. An enkeres wann ech den eng Kéiers déi Ofkierzung wollt huelen, war ech entweder ze wäit riets, si gebumpt, si rofgefall, oder sinn ze vill lénks gewiescht an sinn och ragefall. Gutt, gutt Tendenz. Grusel, Wusel in der Suselwut. schléit se och nach an an dann retts de dech. Däppecher Kampf. Ja, 20 hast du rausgebracht. Ja. Ah, deng Hupe de ganz Zäit kënnt der noch keng Blut, ne? Déi gëss net gär wech, wann s op eent bass. Fannen Free for All huet dat gewonnen. Dir sidd och net sou favoriséiert fir Free for All, éischter Team wéi Team. Ech hunn domat zwar kee Problem. Mee Free for All ass halt ëmmer sou, du trainéiers näischt, du fiers einfach nëmmen. Oh dach, d'Items Präzisioun hues de schon fir een ze treffen. Jo, mee kann een och an engem Team maachen, well du muss och am Team kënnen. De Problem ass, firwat et net vill bréngt, ass den Item System ganz anescht ass zu 12 am Raum wieren. Dat ass dat ass de Problem mengen ech éischter. Eng Gerechtegkeet mat de 12 och 3 mol maachen. Wann dat elo e volle Raum wier, mir giffen do vor allem maachen, dat do giffs de eppes léieren, menger Meenung no. How to survive. Wier schonn relativ interessant. War dee ganzen Owend mat mir schonn dran. Yay, 77 Punkte gemaach. Ech hat déi och kuerz. Jo, de Rick huet d'Power of the 60. Yeah. Wéi gesot, ech gi just. vite fait e puer Schmieren iessen, well d'Pizza ass scho mëttlerweil giess ginn. Nom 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 nom. Mario Kart huet Prioritéit also. Wéi gesot ech wollt och schnell schon Pep kommen. Ginn se alleguer erëm hei. Ja. Wéi gesot ech iessen just eppes zu Nee ech hunn wierklech. Bon aneschters maache mer et op eng aner Kéier. Ja mee. Nee muer geet bei mir och net well do hunn ech meng Schicht. Ech si bei der Toilette. Erklär mer dat. Ja. Ech spille gläich nach e bësse.